Da saluton, kai hodi au mi re foie vola as respondi al commento e sed ci foie mi principe volas paroli pri uno commento kiun mi taxas esti treege grava kai ancora interesa. Temas pri la demando pri mia lerneo char mi instruas en german lingua lando mi instruas usante la anglan. Do tio estas iel ne kutima afero por multae homoe che oni instruas en alia lingvo, sed mi nur comence volas nun clarigi al vi la fonon kai poste mi volas respondi al tio commento. Ciao temas pri treege grava demando char mi audis audas tiun demandon plurfoje en unu jaro. Do, la situazio estas tiel. Mi estas instruisto de la faco biologio, kaj mi instruas lernantojn kiuj aĝas inter 10 kaj 18 jaroj. Do, post la elementlernejaj jaroj la lernantoj povas veni al nia lernejo kaj en nia lernejo ili lernas paroli la anglan. Do tiuj lernantoj kiuj parolas la germanan denaske nun ankaŭ povas post kelkaj jaroj ili ankaŭ povas paroli la anglan. Do tio estas la oferto de nia lernejo. Ni tial instruas generalan edukadajn enhavojn uzante la anglan. Kaj la celo estas, ke tiuj homoj, kiuj ne konas la anglan sufiĉe bone, lernu ĝin. Do. La demando nun estas tre interesa, kaj ĉu ne estas danĝero, ke ili tiam malpli regos la germanan, ekzemple en fakoj, en kiuj ili ricevas instruon nur en la angla. Kaj tio afero fakte ja estas temo, kaj multaj gepatroj kaj ankaŭ lernantoj volas scii, ĉu ili ne havos estonte malavantaĝon en la universitato, se ili ne sufiĉe bone regus la germanan. Do, kaj ili volas scii, ĉu tio nun fakte estas tiel aŭ ne. Ili ĉiuj scias, ke ili ja post kelkaj jaroj povas bone paroli kaj legi kaj skribi la anglan, sed ĉu ne ankaŭ povas esti malavantaĝo ne sufiĉe bone koni la germanan. Do, la situacio estas tiel, ke en tiuj fakoj en kiuj ili ricevas ekzamenojn en la germana, ekzemple en la lingvo germana kaj ankaŭ en matematiko, tio ja povus esti problemo, kaj ni tamen scias tiun eblon, ke tio povus esti problemo, kaj tial ni lernejo preparas ilin por ankaŭ skribi la ekzamenon en la germana lingvo en tiuj du fakoj. Sed plejparte en la aliaj fakoj estas tiel, ke la diplomiĝintoj, do post kiam ili finis nian lernejon, ili iris al universitato, kaj tiuj homoj diris al ni, ke kvankam la unuaj semajnoj estis nekutima. Ili ne diras malfacila, se ili diras estas iel strange aŭdi ĉion nun en la germana. Tamen ili diris al mi, ke ili ne havis grandan problemojn pro iu manko de iuj fakvortoj. Do ili tiuj diris al ni, kaj mi pensas, ke ili pravas, ĉar mi mem ankaŭ ne studis dum miaj lernejaj jaroj. Mi ankaŭ ne lernis en la germana, sed ankaŭ en la angla. Mi ankaŭ mem iris al angla lingva lernejo, kaj tial eĉ mia germana ne estis tre altnivela, kaj eĉ mi ne havis problemojn fakte studi en la germana lingvo. Do, la situacio, vi povas vidi, estas tiel, ke se oni jam havas sufiĉe bonan konon de la gepatra lingvo, tiam ankaŭ estas pli facile lerni alian lingvojn sen perdi la gepatran lingvon, eĉ se
oni ne havas la fakvortojn, ĉar estas relative facile akiri tiujn fakvortojn. Tiun almenaŭ oni diris tiun almenaŭ al ni. Kaj vi povas vidi, ke kaj ne nur mi pensas tion, sed ankaŭ alia homo pensas tion, ke la gepatra lingvo tiel estas treege grava. Kaj mi pensas, kaj ankaŭ aliaj instruistoj diris tion, ion al mi, mi havis tre interesan interparolon pri tiu temo, ke se la homoj sufiĉe bone konas la gepatran lingvon ĝis ili havis dek jarojn, tiam oni ankaŭ povas lerni aliajn lingvojn, kaj ne estus granda problemo, se tiuj aliaj lingvoj havas alien fakvorten kiun oni ne konas en la gepatra lingvo. Do, kaj kiel mi estas biologo, kaj mi ankaŭ devas diri, ke la diversaj fakvortoj inter la angla kaj la germana estas ankaŭ tre similaj. Do, ĉar ili havas latinan bazon, ekzemple, kaj tial estas ne tro malfacile compreni fac kein text in en la gepatra lingvo kan kam oni ne studis en tiun lingvon dum la lerneja jaroj. Do, vi povas vidi, ke la situacio estas iel ampleksa, kaj fine mi ankaŭ volas nur diri al vi, ke nia estas general educa lerneo, kaj tial oni ne kiel mi tion diru, und la universitato, la fakvortoj kaj la faka enhavo en universitato estas tre ege alta, kaj tial se oni komencas studi en universitatoj, tiam oni ankaŭ devas refoje lerni ĉion denove. Do la facilaj enhavoj ne tre mankas al universitatoj, mi kelkfoje dirus, ĉar la universitato estas havas tre alta nivelon, kaj tial la malmultaj fakvortoj, kiujn oni lernas en la lernejo, eble ne mankos estonte. Do, tio estas ĉio refoje, kaj se vi havas alien interesan demandon, bonvolu skribi ilin sube, kaj mi volas desiri al vi kiel ĉiam, ĉion bonan kaj ĝis revido.